Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Ummati ummatun marhumah laisa laha 'adzabul akhirah aw kama qala. Bermula umatku yaitulah umat yang tersayang, yang terkasih. Tidak ada baginya itu azab siksa di hari kiamat. Artinya kita umat Nabi kita Nabi Muhammad SAW ini dinyatakan oleh Nabi adalah umat yang paling tersayang, yang paling dikasihi dan yang paling disayangi. Bahkan Nabi mengucapkan laisa laha adzabul akhirah, tidak ada bagi umatku itu diazab, disiksa di hari kiamat nanti. Nah, nang kayak apa umat Nabi nang di hari kiamat itu tidak ada siksa di hari akhirat nanti. Karena umat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ketika ditimpa oleh bala dan musibah di dunia, itulah sudah kifarat daripada dosa dan ajab di akhirat itu. Jadi bala dan musibah atau sesuatu yang menimpa di dalam hidup kita ini khususnya bagi umat Nabi Muhammad, nah itu bagi orang yang sampai dan dapat petunjuk hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, makanya bisa mengembalikan dengan sabar, bahkan ridha dan syukur menerima. Kenapa? Karena di hari kiamat nanti, kelak di akhirat nanti, yaitu tidak ada azab dan siksa baginya. Karena ujar Nabi tadi, ummati ummatun marhumah, umatku adalah umat yang paling disayang, laisa laha adzabul akhirah, tidak ada bagi umat itu siksa ajab di akhirat nanti. Oleh karena itu sebahagian para ulama-ulama mengatakan bahwasanya kita selaku umat Nabi ini adalah patut bersyukur dan bergembira, berbangga hati. Karena apa? Karena kita ini adalah umat yang paling disayangi daripada segala umat-umat. Mulai umat zaman Nabi Adam hingga umat Nabi kita Nabi Muhammad SAW, kita ini adalah kita umat yang paling disayangi. Jaka ibarat itu kita ini anak nang pambungsunya. Biasanya kan anak pambungsunya itu paling disayangi dan paling dimanja oleh Allah, oleh orang tua, oleh ibu dan bapak. Apa saja yang diminta oleh si anak nang bungsu itu tadi, nah sedapat mungkin berupaya orang tua ini mengabulkan permintaan si anak nang bungsu ini. Karena anak bungsu ini adalah anak yang paling disayang, yang paling dikasihi. Sedangkan kita ini adalah umat yang paling terakhir, umat yang paling bungsu daripada umat nabi-nabi yang bahari. Dan nabinya pulangan luar biasa cintanya. Nabi yang lain seperti Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris dan seterusnya sampai Nabi Allah Isa alaihi salam, cinta juga kepada umatnya. Tetapi cinta Nabi kita Nabi Muhammad SAW kepada kita selaku umat ini melebihi daripada cinta nabi-nabi yang lain terhadap umatnya. Oleh karena itu tidak menjadi kesombongan dan tidak menjadi tafakhur kita berbangga karena menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalau lain pada itu kita membanggakan, nah itu bisa membawa kepada kesombongan dan membawa kepada kemurkaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita bangga membanggakan diri sebagai isinya umat kita Nabi Muhammad SAW, itu tidak membawa kesombongan dan tidak membawa ajab di dalam kesombongan hidup kita. Jadilah modelnya tuh hanya bangga dan sombong, tafakhur menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Nah, kebanggaan dan kesombongan itu kadang menjadi dosa dan tidak menjadi azab, siksa di akhir akhirat nanti. Karena apa? Karena kita adalah bersyukur dan berbangga menjadi umat Nabi. Padahal biarlah seperti umat Nabi Musa alaihi salam itu memohon kepada Allah, sampai Nabi Musanya pun memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar minta dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Musa alaihissalam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, cabut dan copot pangkat ulun sebagai nabi dan rasul, dan ulun ingin menjadi berprofesi berpangkat sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tidak mengabulkan itu dan Allah tidak memberikan itu kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Nah, kita nang seperti ini kada pernah meminta dan tidak pernah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu menjadi umat Nabi Muhammad SAW, yaitulah umat yang terkasihi, umat yang paling disayangi. Nah, disitulah kita membanggakan diri, menyombongkan diri, karena menjadi umat Nabi Muhammad itu adalah sesuatu yang terpuji dan yang baik di mata manusia. Tapi kalau kita membanggakan yang lain daripada itu, membanggakan hartakah, membanggakan jabatankah, membanggakan pangkatkah, atau membanggakan istilahnya anak, dan istilahnya membanggakan dunia pada intinya, nah maka itulah sesuatu yang dikutuk dan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dunia ini yaitu dan isi-isinya dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali orang yang alim dan orang-orang yang belajar akan ilmu agama. Nah, itu nang kada dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita sudah tahu kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW dan seperti itu, artinya kasih sayangnya Nabi kita dan kasih sayangnya Allah terhadap kita. Nah, kitanya ini saja, kalau bahasanya itu berpaham-paham dan mengerti sebagai umat Nabi Muhammad SAW, yaitu membahagiakan Nabi kita Nabi Muhammad SAW, membanggakan Nabi kita Nabi Muhammad SAW, dan menyukakan hati kita Nabi Muhammad SAW. Nah, lalu kanlah nang kaya apa kita ini supaya Nabi itu senang, supaya Nabi itu bahagia, dan supaya Nabi itu gembira lawan kita. Jadi ada dua, menurut kisah ada dua kelompok, dan dua kelompok itu berada di dalam masjid. Yang satu kelompok beribadah, sembahyang, berzikir, dan membaca Al-Quran dan ibadah-ibadah yang lainnya. Ada satu kelompok yang lainnya, yaitu taklim, belajar ilmu, mendaras ilmu, mutalaah ilmu, artinya menuntut ilmu. Maka ketika Nabi kita Nabi Muhammad SAW masuk dan menoleh dua kelompok itu,
Nabi kita duduk di majlis orang yang belajaran ilmu, orang yang menuntut ilmu dan orang yang mutalaah ilmu tadi. Artinya seseorang atau umat Nabi Muhammad SAW yang pekerjaannya itu menuntut ilmu, yang pekerjaannya itu mutalaah, itu adalah sesuatu yang membanggakan, yang membahagiakan, yang menyenangkan lawan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nah, padahal kedua-duanya bagus. Kedua-duanya ini bagus, orang yang bagus gawiannya. Nang saikong ini adalah gawiannya beribadah aja. Nang saikong ini adalah gawiannya sembahyang aja. Membaca Al-Quran, berzikir, bertahlil dan bertasbih. Nang satunya ini gawiannya ini menuntut ilmu, belajar mutalaah. Nah, Nabi lebih suka, lebih gembira, lebih bangga lawan nang menuntut ilmu, nang belajar dan mutalaah ini. Nah, itulah nang supaya kita membahagiakan, menyenangkan, menggembirakan lawan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Hanya itu aja kita ngini pian. Tidak ada bisa banyak berbuat lain di dunia ini. Satu, menyembah Allah, artinya taat lawan hukum-hukum Allah. Dua, membahagiakan Nabi kita Nabi Muhammad SAW dengan berbuat sesuatu yang dicintai disenangi oleh Nabi. Di antaranya perbuatan yang disenangi dicintai oleh Nabi yaitu gawian menuntut ilmu. Nang seminggu sekali kah, lebih-lebih hari-hari menuntut ilmu. Kayak bukan pondokan yang ini nah. Bubuhan nang sekolah-sekolah di pondok, di pesantren yang ini. Nah, nang itu kan orang nang membahagiakan Nabi. Orang nang istilahnya menyenangkan Nabi. Kenapa? Karena gawian menuntut ilmu. Cuma pondokan ini sebuting benarai. Nabi gembira melihat sidin melihat menuntut ilmu nih. Paguruan pusang. Pusang paguruan melihat. Kenapa? Guring melandau, asrama kayak korongan kambing, dapur kayak itu. Dapur bilang kayak apa? Ada Nabi suka benar, gembira benar no, kitab di tangan. No, betunduk membawa kitab. Bahagia Nabi, guru pusang. Kenapa? Asrama kayak korongan kambing. Bilang bebau benar. Nah, jadi bertambah ini sebutin pulangan lah. Selain daripada istilahnya Nabi digembirakan, Nabi disanangi, Nabi dibahagiakan, guru iya juga. Jangan membahagiakan Nabi aja, menyakiti ke paguruan. Di mapa? Panci tak tengah asrama, rinjing di higa kepala, salawar simpak, kutang begantung di lawang, di mapa. Jadi guru sakit pusang melihat sudah asramanya kada bagus, ditambah pulangan isinya. Nah, diantaranya pulanganlah gawian yang menyenangi Nabi, gawian yang membahagiakan Nabi, bahkan Nabi membangga-banggakan karena lawan umat nang itu umat nang banyak berselawat memuji lawan Nabi. Umat nang banyak nang berselawat memuji lawan Nabi. Ini selain daripada Nabi bahagia, selain Nabi senang, selain daripada Nabi gembira, dan karena Nabi yaitu membanggakan lawan umat nang ini. Ada itu hadis Nabi lah. Afdalukum aktsaru salatan alayya. Sepaling hebat kamu, sepaling abdal kamu itu adalah orang yang paling banyak salawat lawan aku. Jadi kita ini memperbanyak salawat di mapa
nang supaya banyak salawat kita nang ini. Amunnya kita sorangan membaca sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, atau Allahumma shalli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatimi wa yustasghal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi wa itu sampai 1000 kali, ya 1000 aja nilai salawat kita. Tapi amunnya orangnya 1000, sekali kita mau ucap salawat, ya Rabbi salli ala Muhammad akrami da'in yad'u ilal haq, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Satu kali kita mau ucapkan, tapi jamaahnya 1000, maka nilai salawat kita 1000 kali. Nah, itu faidahnya, fadilatnya orang-orang yang membaca salawat berjamaah. Lebih baik, lebih afdal membaca salawat itu berjamaah ketimbang sorangan. Walaupun sudah sorangan yang itu termasuk baik, tapi lebih afdal, lebih baik lagi berjamaah. Bermaulitan, badalailan, beburdahan, dan istilahnya salawat-salawat yang lainnya. Apalagi pianlah membaca salawat maulid itu nah habis. Kayak maulid Habsyi mulai awal sampai habis. Maulid Al-Azab mulai awal sampai habis. Maulid Jaiba mulai awal sampai habis membacanya nang itu. Nah, nang itu pian orangnya pulangan banyak berjamaah. Wow, itu luar biasa. Ini luar biasa. Pahala nilai salawatnya itu banyak benar. Tapi amunnya kita sorangan, ya 1:1 tadi, Pak. 1:1. Amunnya nang orangnya banyak, misalnya orangnya 1000, berarti nilai salawat kita 1:1000. Amunnya orangnya banyak, nah itu. Cuma pianlah membaca salawat ini nilainya kada kawa dibanding-bandingkan dengan salawat nang lain dimanapun. Yaitu pada ketika almarhum guru sekumpul masih hidup. Dan sampai neng ini pun masih aja juga. Cuma semasa sidin hidup, pada Minggu malam Senin, Kamis malam Jumat, Rabu malam Kamis, cuman nang Senin, Minggu malam Senin itu kadakawa dinilai dan kadakawa dibanding-bandingkan dengan salawat nang lain. Kenapa? Karena Minggu malam Senin itu nang membaca salawat maulid itu luar biasa, manusianya banyaknya. Nah, wayah ini sidin kadada lagi. Andai kata malam Senin masih tatap, cuma kada sebanyak nang kaya sidin masih ada. Itu tetap aja sampai wayah ini Minggu malam Senin itu maulid di Ar-Raudhah itu tetap. Nah, jadi apalagi misalnya kita cuman duduk menyahut, nilainya sama lawan sidin yang membaca. Apalagi sudah dinyatakan ujar Nabi, al-mustami' syariqul qail. Nang mendengar itu sama bersyarikat lawan nang membacanya. Bila nang membaca ini diberi 10, kita nang mendengar ini 10 jua. Bila nang membaca ini diberi 1000, maka kita nang mendengar ini 1000 jua. Itu keistimewaan salawat. Kembali pulang ke asal tadilah, ujar Nabi, umatku adalah umat yang paling terkasih dan yang paling tersayang. Tidak ada bagi umatku itu nanti azab di akhirat. Dan di sini maksudnya
Umat Nabi itu apabila ditimpa musibah di dunia dengan bala, cobaan, maka di akhirat karena itu bebas daripada azab akhirat. Misalnya kan di dunia yang ini awak garing, atau misalnya harta habis, atau misalnya musibah napakah, lalu membuat hidup menderita, sakit, atau istilahnya jasad ini pun juga ikut sakit, bahkan jasad sampai binasa, artinya keruntuhan kah, kegempaan kah, atau kebanjiran kah, atau apakah, selain daripada hati nang menderita, dan juga jasad ini juga ikut binasa. Nah, itu bagi umat kita Nabi Muhammad SAW itu adalah sesuatu musibah, mengkiparatkan daripada dosa. Dan di akhirat kaina kada dapat lagi kita adab dan siksa itu. Itu adalah kiparatnya sudah. Jadi orang nang sampai ke sana, apapun istilahnya musibah dan bala nang menimpa di dalam tubuh atau dalam hidup manusia nang ini, inya selalu sabar, lebih-lebih amunnya kawa bersyukur itu. Sebatas sabar gin sudah. Nah, itu luar biasa menjadi umat Nabi. Apalagi kau bersyukur. Orang nang dapat bala musibah syukur ini, nah itu biasanya para nabi dan rasul, orang-orang saleh, orang-orang wali. Inya menyukuri dengan bala itu. Kenapa? Karena mengkiparatkan daripada dosanya. Dan inya membanggakan, membahagiakan, menyukuri karena pangkatnya naik di sisi Allah Ta'ala dengan bala, ujian dan cobaan. Nah itu. Lain orang nang kafir. Kalau orang nang kafir, nang kada beriman lawan Allah, nang kada beriman lawan Rasulullah, ketika dapat bala di dunia nang ini, itu adalah merupakan, kalau bahasa lucunya nggih, itu persekut, cikram, asan ajab di akhirat kaina. Jadi orang kafir nang itu, nang ini nah, itu sebagai tanda jadi asan di akhirat kaina. Nang di dunia nang itu adalah persekut. Seberapa ada istilahnya? Kaina hendak malu nasinya, karena di akhirat kaina. Itu amun orang nang kafir, amun orang nang kada beriman lawan Allah, kada beriman lawan Rasul. Adapun istilahnya orang-orang kita nang beriman lawan Allah, beriman lawan Rasul, apalagi pelangan orangnya taat, orangnya bagus, baik terhadap makhluk, mau lebih-lebih terhadap Allah dan Rasul, lalu bala dan ujian penyakit nang ini atau musibah atau bencana nang menimpa, nah itu adalah sebagai tiket, ujar almarhum kayak guru itu tiket masuk surga, tiket masuk surga nang itu. Adapun nang orang kafir tadi itu sebagai tanda jadi asan di neraka kaina. Nah, nang sebutingnya pulangan, nang istilahnya nang dapat bala, dapat musibah, dapat bencana, atau dapat istilahnya sesuatu nang menimpa hidup nang ini, orangnya napa yo antara baik lawan kada. Sumbahyang rajin, mengaji rajin, tapi di sisi lain gawian maksiat ini menggawi juga. Ya, kopena listrik menyala pasangan. Sembahyang rajin, mengaji rajin, beribadat rajin, bersedekah rajin, pokok amal-amal soleh yang baik ini rajin. Cuma maksiat rajin juga. Amun nang contoh begayaan lah, misalnya sembahyang rajin, ke majlis rajin, tapi ada karaoke rajin juga turun. Nang ini, jadi malaikat ini bingung. Nang ini rajin bener ke majlis,
Tapi karaoke hujan-hujan turun juga. Rajin bener sembahyang. Hampalan orang habis diunduh. Nah, nang ini nah. Itu amunya dapat musibah, amunya dapat bala, amunya dapat ujian, amunya dapat sesuatu, itu adalah merupakan teguran. Teguran yang itu buai. Artinya agar berhati-hati, dan bahkan itu teguran untuk berbuat baik. Jangan nang maksiat atau nang kada baik itu tadi. Amun nang orang nang kafir itu tadi, menang kita bagayaan itulah nang di dunia nang ininya itulah merupakan tiket persakut untuk nang di akhirat kaina. Di akhirat karena menyempurnakan ajabnya. Adapun nang kita nang beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, apalagi isinya gabian soleh, baik. Nah, nang itu dapat musibah dan bala, itu adalah sesuatu menghapus daripada adab dan siksa di akhirat kaina. Maka pianlah sudah menjadi sun'anullahi ta'ala nang bersangatan mendapat bala dan musibah nang ini, nang bersangatan ujian dan bala musibah nang ini, itu adalah di kalangan para nabi dan rasul, orang-orang salih, dan di kalangan orang-orang nang alim. Itu balanya luar biasa, ujiannya luar biasa. Nang kayak apa bu ujiannya itu bu? Banyak ujian Allah Ta'ala itu. Nabi Allah Nuh diuji. Dengan apa? Dengan umatnya. Dan dengan keluarganya. Nabi Nuh diuji dengan umatnya. Nang kada beriman bahkan menzolimi lawan Nabi Nuh. Diuji. Terus keluarga Nabi Nuh pulangan, terutama anak dan termasuk bini Nabi Nuh, juga itulah ujian lawan Nabi Nuh. Terus umat nabi-nabi yang lain. Jadi ujian itu bukan hanya istilahnya harta, bukan hanya isinya penyakit, bukan hanya isinya sesuatu bencana, kada. Bisa ujian nang itu diuji dengan umat. Orang alim pun demikian bu. Keluarganya kada ada musibah, anak bininya artinya afiat, hartanya kada ada musibah bala, artinya dalam keadaan malah sasar banyak. Terus badan tidak ada isinya penyakit dan macam-macam. Nah, bisa diuji dengan umatnya, dengan masyarakatnya, dengan istilahnya warganya, nang berbuat maksiat, nang berbuat istilahnya zalim terhadap Allah Ta'ala maupun terhadap sesama manusia. Umat masyarakat misalnya banyak berbuat maksiat, itu satu ujian juga bagi orang alim. Masyarakatnya kada taat terhadap hukum-hukum Allah Ta'ala, itu ujian juga lawan orang alim. Ada juga ujian orang alim ini dengan masyarakat dan umat ini, nah itu hendak membunuh. Pokoknya kada suka, berbagai macam mengganggu dan menyakiti, nang supaya mendapat celaka bahkan dapat binasa. Nah itu namanya ujian juga, cobaan juga lawan bagi kita, bagi para nabi dan rasul, termasuk orang-orang nang alim tadi. Asyaddun nasi balaan al anbiya'u tsummal amsal fal amsal. Nang paling dahsyat dapat bala itu ujian para nabi dan orang-orang nang selepel dengan nabi, yaitu adalah para ulama. Para ulama. Kenapa? Al ulama warasatul anbiya'i. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Ulama itu adalah
mewarisi para nabi. Kenapa yo? Bukan hanya ilmu nang diwarisi ulama, bukan hanya ilmu nang diwarisi ulama, bala dan musibah itu pun juga diwaris ulama. Bala musibah Nabi Ayub misalnya. Nah, kalau orang mendapat istilahnya qadam di bawah Nabi Allah Ayub dan mewarisi Nabi Ayub, nah sidin kada tapi bawa sehat. Ujian dan cobaannya itu tadi. Kalau orang istilahnya mendapat ujian, orang alim dia mendapat ujian, nang kaya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, nah itu bertentangan, berseberangan lawan penguasa, pemerintah. Kalau orang nang mendapat istilahnya waris Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah ini nang luar biasa. Sampai orang nang dihiga rumah hendak membunuh. Itu mendapat warisan daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ujian juga. Nah, bilanya sidin lolos dan melewati itu, maka luar biasa pangkat derajat sidin di sisi Allah Subhanahu wa taala. Arba'un la yashba' min arba'in, ardun min matarin, wa unsa min dzakarin, wa ainun min nadharin, wa alimun min ilmin. Ada 4 yang tidak pernah puas dan tidak pernah kenyang daripada yang 4. Jadi ada 4 makhluk Allah di dunia ini, dan yang 4 ini tidak pernah merasa puas terhadap nang 4. Makhluk pertama nang tidak pernah puas, ardun min matarin, bumi tidak pernah puas daripada air hujan. Seberapa aja hujan turun ke bumi nang ini, bumi tidak pernah puas menyerap dan menelan air hujan itu. Itu satu makhluk Allah Ta'ala. Karena selain daripada Allah Ta'ala itu ngarannya makhluk. Termasuk langit dan bumi ini adalah makhluk Allah Ta'ala. Tumbuh-tumbuhan dan termasuk kita nang ini makhluk Allah Ta'ala. Cuma kan makhluk bumi dan langit ini termasuk makhluk nang ganal, makhluk nang besar. Nah, di antaranya bumi ini tidak pernah puas dengan air hujan. Wa unta min dzakarin, dan perempuan daripada laki-laki. Nah, yang dimaksud di sini bini-bini tidak pernah puas dengan laki-laki. Yang dimaksud di sini bini-bini itu menuntut sesuatu terhadap laki-laki ini kada pernah puasnya. Sudah ditukarakan laki baju sabuting anak 2, sudah ditukarakan sandal anak sepatu, sudah diulahkan rumah anak minta gadung. Itu memang sudah nangka itu babinian. Di mapa sabar-sabar ya lakian. Memang sudah tabiatnya nangka yang itu. Nang sudah dikasih kok galang anak katiak gitu. Daripada hanunya itu bini-bini. Maksudnya di situ nafsu, keinginan, tuntutan bini-bini ini kada pernah puas dengan laki-laki. Itu nang apa aja paribasanya motor nih sudah larang, sudah bagus, handak lagi nang larang nang bagus.
Nah di sinilah amunnya istilahnya lalakian kada tahu disifat bebinian. Nang watak bebinian sebenarnya iya nang tau aur bakalahiha. Kenapa? Sudah lama kada kawa, kada mampu berusaha tuntutan nang ini. Si bebinian ini pulangan kada kawa menyadari juga bahwasanya nafsu ini kada ada habis-habisnya. Caka seandainya kawa dunia ini ditaguk oleh bebinian daripada saking nafsunya nang ini. Itu. Mbak diberi duit 1.000 kada cukup, 10.000 kada cukup, berapa aja kada cukup. Cakap pakaian berapa aja kada pernah puas. Padahal sudah kurang napa, kerudungnya aja kayak artis tuh bisa 15 jutaan. Kerudungnya aja. Sepatunya aja itu kawa bulah rumah orang kita nang susah nang ini. Sepatu artis kawa bulah rumah. Nah itu iya kada pernah puas juga. Wa ainun min nadharin. Nah itu kan perempuan itu makhluk Allah Ta'ala juga. Dan itu salah satu daripada makhluk Allah Ta'ala tidak pernah puas di dalam dunia nang ini. Amunnya sudah tahu nang kayak itu. Nah ujar guru Bahari, syukuri, menyukuri, amun membatasi kada kawa, menyukuri aja. Itu nang istilahnya nang dikaji oleh bebinian ini, menyukuri daripada nikmat atau pemberian, baik nikmat dari Allah, baik nikmat dari seseorang, baik istilahnya pemberian dari Allah atau pemberian dari seseorang. Seseorang yang paling dekat bini-bini ya suami, laki, disyukuri. Buktinya kadang bisa menyukuri, jar guru Bahari, sabu tinggin belum habis. Artinya belum habis lagi menuntut mencari lagi. Jaka gincu nang ada aja belum habis anak nukar pulang. Maka cucuk pulangan memalit singkan dalan. Nah, lakas habis. Amun nang duit mencari duit nyaman aja buai. Takana nang isinya bahu mencari duit di mapa manukarakan gincu nang 200.000 sebuting nang itu. 2 hari membil pabetana masa pagat pinggang sebuting gincu aja. Maka belum habis hendak lagi. Nah itu ngarannya termasuk nang wa unta min zakarin la yashba' minhumna. Perempuan daripada laki-laki yang tidak pernah puas daripadanya. Tuntutannya nang itu. Nang ketiga ini makhluk Allah Ta'ala juga tidak pernah puas dan tidak pernah kanyang. Wa ainun min nadharin, mata daripada memandang. Mata daripada memandang. Mata ini kada pernah puas dan kada pernah memandang. Lebih-lebih nang dipandang mata nang ini nang haram-haram. Kada ada pernah puas dan kada pernah kanyangnya mata nang ini memandang sesuatu. Lebih-lebih nang dipandang ini nang dipandang nang haram-haram. Seperti memandang bubuhan nang membuka aura, seperti memandang bubuhan nang haram-haram, artinya nang napa-napakah nang haram-haram. Cuma kan nang paling populer benar yaitu adalah nang di saat dunia akhir zaman ini, yaitu adalah tentang ifsyaur auratin nisa'i, yaitu terbukanya aurat bebinian ini. Kalau kada salah di dalam kitab Asyratus Sa'ah itu buai aurat bini-bini adalah termasuk ciri akhir zaman, tanda-tanda hendak kerusakan di dunia ini. Yaitu adalah terbukanya aurat bini-bini di dunia ini. Kan sudah kada asing lagi.
Apalagi pian nang membuka auratnya itu nah melalui apa nang di HP nang ini nih. Melalui sosial media nang ini nih. Itu kan bukan hanya di kampung aja nang bukan hanya nang orang bilang saduniaan melihat auratnya itu. Ada di HP nang itu nah udah tahu juga bebinian bersepeda motor susunya sebelah kelihatan. Nah itu kan dipasang di HP, dibuka, seduniaan melihat. Daripada saking wahid ini aurat bini-bini itu mungkin sudah memang dasarnya juga min asyratis saah, setengah daripada tanda-tanda kiamat. Tanda-tanda kiamat. Ifsya'u min auratin nisa'i, wantar tersebar dan terbukanya aurat bini-bini nang ini. Sudahnya nang artis nang sedikit lagi betang pahanya nang ini. Kelihatan biding jukung ngejar guru Bakri nih. Nang itu ada nama ngamira di TV. Dimainakan inya. Seluruh dunia melihat auratnya itu tadi. Saking pada terbukanya. Nah, nang itu bakal hari kiamat sudah nang itu. Kiamat ini buah ada dua. Ada kiamat sughra, ada kiamat kubra. Kiamat kubra nih. Dunia dan seluruhnya ini hancur. Habis. Adapun kiamat sughra, ujar arwah guru Bakri kalau salah bahari kiamat betabul. Kiamat betabul. Di Jawa, di Aceh tsunami. Di mana nang Bromo, di mana Merapi, di mana gunung napa nang kita. Nah, itu ngarannya kiamat betabul. Semeru. Ampe habunya laharnya anunya pulang karena hujan. Karena hujan lalu larut. Nang bakas laharnya itu tadi, nang itu pulang menukup ke rumah, ke manusia matian. Nah itu ngarannya kiamat betabul. Jadi cocok aja itu suatu pertanda daripada kiamat di akhir zaman, yaitu memandang nang haram-haram mata nang ini, yaitu diantaranya adalah yaitu bini-bini nang membuka aurat, nang menyebar-nyebarkan auratnya itu tadi. Maka di akhir zaman yang ini tuh Pak, nang jadi benar kita di tulisan ini belum ada lagi kiamat betabul leh. Paling akasia nang rabah ya Allah. Kiamat betabul itu kan sudah anak pacul dada geludupan takutan. Angin, anak tercabut rumah, banjir, belum juga lagi nang sampai tinggal dalam rumah. Nah itu dikurang-kurangi amunnya kawa di stop, dikurang-kurangi amunnya kawa di stop. Maka pian bila sudah turun bala, masya Allah, okay? Habis semuaan. Nah yang terakhir nang ini mudah-mudahan kita memiliki nang empat nang daripada nang empat nang ini. Satu nang ini nang kita miliki. Kalau nang tadi itu ardun min matarin, bumi kada pernah puas daripada air hujan. Bini-bini tidak pernah puas daripada tuntutan lawan suamina, lawan laki-laki. Mata tidak pernah puas memandang, apalagi kepada nang haram-haram. Nah nang terakhir nang ini wa alimun min ilmin, orang nang alim tidak pernah puas dan tidak pernah kanyang daripada ilmu. Artinya hendak terus menuntut ilmu dan tidak pernah merasa bosan
dan tidak pernah merasa cukup dan merasa kenyang lawan ilmu. Tulak tarus, tuntut tarus, belajar tarus, dan kadada putus-putus dan kadada habis-habisnya menuntut ilmu nang ini. Nah nang ini jangan sampai kita kada memiliki nang ini. Artinya kada pernah puas dan tidak pernah cukup, tidak pernah kenyang dengan ilmu. Kalau nang lain-lain masalah dunia tadi, nah itu kita batasi. Kita batasi nah itu. Artinya kita merasa puas, merasa kenyang, dan bahkan sudah merasa cukup. Kalau bahasa di dalam agama itu kita merasa qanaah dengan dunia. Tapi kalau masalah ilmu, jangan pernah merasa cukup, dan jangan merasa pernah kenyang, dan jangan merasa pernah yaitu merasa sudah cukup dengan ilmu. Nah ya nang to tuntut tarus, belajar tarus. Sebuting aja gin, misalnya contohnya lah kita misalnya belajar menuntut ilmu Al-Quran, belajar Al-Quran. Bukti orang itu al-alimun la yasba' minal ilmi. Bukti orang itu alim masalah ilmu khususnya di bidang Al-Quran misalnya, inya kada pernah dulak dan kada pernah putus menuntut ilmu Al-Quran ini tadi. Sekalipun sudah tamat, betamat, bakhatam sudah, tetap belajar dan menuntut masalah ilmu itu tadi. Kada ada putus-putusnya. Nah ya nang kakanakan ni nah, walaupun sudah tamat mengaji, jangan kada membudiki dan jangan kada menuntut baik ilmu tajwid, lebih-lebih ilmu qiraat bacaan Al-Quran. Jika seandainya ikamlah menuntut ilmu Al-Quran nang ini, mulai ikam dilahirkan sampai ikam meninggal dunia wafat, belum cukup menuntut ilmu Al-Quran nang itu. Karena ilmu Al-Quran ini kada ada habis-habisnya. Adapun nang qiraatus sab'ah nang 7 nang itu imamnya. Kalau nang istilah belajar ilmu Al-Qur'annya kada ada putus-putus dan kada ada habis-habisnya. Maka Al-Qur'an nang ini nang menentukan kita segala-galanya di dalam hidup nang ini. Bahkan karena kita pun karena kada dipanggil sebagai nama masing-masing, tidak dipanggil dengan istilahnya sebutan apapun, bahkan kita ini karena di hari kiamat kan dipanggil umat Al-Quran. Umat Al-Quran. Kullu unasin yad'una bi imamihim. Seluruh manusia itu karena dipanggil dengan imam-imam mereka. Ada kolang di dalam istilahnya talqin tu nah. Wal Qur'anu imami wal Ka'batu qiblati was salatu faridati wal Qur'anu imami. Al-Qur'an itu adalah imamku. Makanya karena kita di hari kiamat itu ada satu riwayat yang mengatakan kita ini bukan dipanggil umat Nabi Muhammad, bukan dipanggil umat Muhammad, tetapi dipanggil umat Al-Qur'an. Kita ini dipanggil umat Al-Qur'an. Kalau kita sudah isinya disebut umat Al-Quran, nang kaya apa kita lawan Al-Qurannya. Ini mohon maaf bulah. Mohon maaf ini nih. Mulai zaman Pak Harto sampai zaman nang ini, pemerintah menggalakkan ingin memberantas masalah buta huruf. Mulai zaman Pak Harto sampai zaman nang Jokowi nang ini, memberantas masalah buta huruf. Bahkan ini baharikan sekolah wajib 9 tahun. Ini sudah wajib 12 tahun. Kada boleh kada lagi. Makanya kan nang amen sekolah lah 9 tahun aja kada kawa kawin. Ini sekolah 9 tahun aja kada kawa kawin. Kenapa? Umurnya kada cukup. Kayak Apipah nih misalnya anak kawin. Kada kawa pemerintah kada mengawinakan, kada menikahkan. Kenapa? Umur belum 19 tahun. Makanya wajib. Nan cuman di sisi lain pemerintah ini lingah.
Terserah ini kan lab nih. Terserah aja. Di sisi lain pemerintah lingah. Kada sedikit nang buta huruf Al-Quran. Kada tahu di alif ba tasa. Kada sedikit rakyat Indonesia nang ini lagi. Di pondok pesantren tahfiz aja sekian ribu nang hafal Al-Quran. Itu kada seberapa dibandingkan dengan rakyat Indonesia yang ini mulai di Sabang sampai Merauke, umat rakyat masyarakatnya nang ini nang kada bisa membaca Al-Quran. Nah itu. Di sisi lain lingah. Di mana lingahnya? Itu tadi guru-guru nang Al-Quran. Mohon maaf aja lah, guru-guru Al-Quran gajinya kada ada begajih. Amun para sakum menyupanahkan menggaji 200.000 sebulan nang itu. Apalagi gajinya 1.000 rupiah gajinya. Gaji orang melajari Al-Quran 1.000 rupiah di mana perhatian nang itu? Mbak saya kung kakanakan 1.000, 30 kakanakannya 30.000. Seitukah Al-Quran? Nah, kada sedikit nang menulis kada bisa, membaca kada bisa. Itu kan termasuk buta huruf toh. Termasuk buta huruf. Di sisi lain pemerintah supaya bisa menulis, supaya bisa membaca, wani menggaji sekian. Di sisi lain nang ini untuk memberantas nang buta huruf Al-Quran, nang buta tulis Al-Quran nang ini kada sedikitan. Nah itu. Maka pian di akhir zaman ini pulangan Masya Allah nggih, tantangan Al-Quran ini luar biasa. Tantangan Quran ini luar biasa. Nggih, tantangan Al-Quran ini